Malawi Today. The DC munyengo imene ya zinatheka bwanji, nyengo imene ndiyosausa kwambiri kuposa mazunzo a Ambuye Yesu, amene wina pakana lero sakumvesa kuti adatuluka bwanji mboma atamupulintira kale nsalu zokuti akalumbirire, komanso ataononga ndalama za nkhaninkhani kugula pakana zija zimakokedwa ndi angamira, chija chimakha ngati chimanyamula maliro kunja chija, koma iye anachigula chimeneja kuti akakwere siku lolumbiritsidwa, atapulintapulinta kale ma t-shirt, zonse zitatheka kale, chifukwa anali akunamizidwa kuti iyeyo ndi amene ati awine zisankho, ndipo ankachita kunena mwathamo kunena kuti na amene anazolowera kudya kuba simundikwanisa, chifukwa ine ndikulamulirabe pakana 20 sate, ndipo wina afune asafune, ine ndi amene ndikuwina. Koma anthu ndoyipa kwambiri. Amalawi ndinu anthu achabe kwambiri. Mwampangiranji mwana wa anzanu chonchija wakukasiya, munthu wofatsa ngati uyo, moreover ndi mbusa amene amakhoza kumayankhulana ndi Mulungu limodzi ndi mwana wace, inu osamumvera chisoni iyayi, eh? Anthu oyipa. Koma ndiye munamudyera ndalama zachetu mmene mwadyerera ma MP ndi makhansala, ndipo iyi ena pakana mmachita kumayitana anthu kuma paper Sunday, kuma Builders Day, eh? Koma anthu kumachita kukang'anirana, ena kumapanga mpikisano wopereka ndalama ma 10 miliyoni, ma 30 miliyoni, ati awine, eh? Tinakuwuzani inu anthu awawa, anthu asakupusiseni. Tabwerani pamodzi anthu inu, musaononge ndalama zanu. Koma anthu nde mwaononga ndalama amene iyi. Amene ndikumvera chisoni muzonsezi amene ndi wajantoliro amene. Ah, ukamamva kuti akulira amwene, zomveka amwene, ndipo ndikuchita kumva kukoma kunena kuti matama taizina si kanthu iyaye kuzimva majuisi, eh? Nyengo ya zinatheka bwanji choncho? Lero ndabweranso ndi nkhani zikulu zikulu. Ena mmaona ngati kapena mwina tikamalawira chonchi kumakhala kusowa zochita, koma ayi, kumafunika kuti inuyo Amalawi muziziwa zinthu, komanso zinthu zimene zikukukhuzani inuyo zizimveka kwa atsogoleri. Atsogoleri wanyozere okha kapena ayi. Ndili ndi nkhani zikulu zikulu zimene ndikufuna kuti ndialankhulire awa a DPP. Zili ndi iwowo anyozere okha, koma malangizo nditawapasa, chifukwa nthawi zina munthu kukwatira mkazi kapena kukwatirana ndi mamuna amene chinamupha mkazi ache kapena mamuna ache osakuchiziwa, ndiye kuti munthuso umakhoza kukapeza mavuto. Apapa lero tikufuna tikuwuzeni inu a DPP zinthu zina ndi zina zimene zapangisa kuti wajantoliro ndi anzache amene amafuna usogoleri pakana 2090 agwe chagada, asamakhulupirire. Koma ali ndi china chilichonse, ndalama zomachita kumasamira mnyumba, kumachita kuponda kuiona 500 ja makhala alibe nayo ntchito, ali ndi ndalama mapwemvupwemvu. Ichi ndi chimene chikufunikira kuti inuyo muchionere patali, chifukwa ngati simuchionera patali, mudziwe kunena kuti nanunso kutero ku 5 years ikubwerayi mugwa nayo. Koma tisanafike kumeneko, ndikufuna ndiachite congratulate ma ministers amene akulumbiritsidwa lero, komanso ndikamuchite congratulate Enoch Chihana amenenso ati alumbiritsidwe lero kapena mawa kukhala second vice president wa dziko. Izizi ndi chisimikizo kunena kuti nthawi zina udindo tikamaufuna, ah, Mulungu amakhoza kuwukaniza. Udindo umachokera kwa Mulungu, ndipo amaona munthu amene akhoza kukhala mtsogoleri, chifukwa kunena chilungamo, udindo umene wa Enoch Chihana is a sign of hard work, is a sign of being patient, is a sign yoonesa kuti munthuyo ndi wopirira, komanso ali ndi ma characteristics ofuna kusogolera Malawi. Motero kuti ena ake ankaona ngati udindo umene uzakhala wawo. Ayi, lero ati alumbire ndi Enoki Chihana, munthu wosazikonda, munthu wofuna kukhala ndi anthu, munthu amene anabadwira, amachita kuoneka kuti anabadwa mu banja losakhala la ana osusuka. Lero ena aka ankamutukwana uja Peter wa Mutharika aziuona udindo ukuyenda, ukuyenda umo, chifukwa chana china chizolowezi chanakholowa kuzitenga, kuzitenga ati kudula kwambiri, kuzitenga ati kukhala iwo wotchuka. Ndiye lero ti udindo uja ndi wakukanikani. Aku ati alumbire lero ndi Enoki Chihana. Tikuchiteni congratulate kwambiri. Pitani mukatumikire anthu, osakazikonda. Mukatumikire anthu, mudziwe kuti capital yanu ya inuyo ndi anthuwo. Ndipo pali ena aja akumanena kuti a Enoki Chihana ofunika asiye za second vice president, akakhale MP. Akunama chimwene. Munthu sunga khale ku sukulu ndikumafuna uzingokhalabe mu standard 1. Anthu amenewo ndi amene sakukufunirani zabwino. Munthu umayenera uzipanga progress in life, and what you have achieved today is something chimene ndikuyenera kukondwera nacho, komanso anthu akufuna kwabwino akuyenera kukondwera nacho. Lero ndipita kuja kumatchedwa ku DPP kuti ndikakuwunikireni kunena kuti china mwa icho chimene anafera aja a MCP ndi mtima ofuna kuotenga ngati iwo ndi ozindikira. Ankasewera mpira ndi anthu okuti sanali mu timu yawo, kusewera mpira ndi adani. Munthu wanzeru sumadya pa tebulo imodzi ndi mdani wako. Ndiofunika pamene inu mwatenga boma la DPP, muyang'anisise kwambiri ma ministry angapo, muyang'anisise kwambiri mabungwe angapo, muyang'anisise kwambiri madera angapo amene wawa. Ngati simuwayang'anisisa, mukhoza kumagwira ntchito yabwino, koma muli anthu ena ake mmene momo okupangani sabotage. Nambala 1, tapitani ku MBC. MBC iyi ngati simuyichita, simuyiyang'ana bwinobwino, kumene kuku kuli anthu amene akuoneka ngati ndi owulusa mawu, koma anthu amenewo ali zinkhanira, anthu amenewo ali otumidwa ndi adani anu, ndipo azikuchitani sabotage. Iyi si nkhani yomafuna kumasekerera. Ndiofunika muyang'ane kwa msangamsanga mwa machawi anthu amene ajawo wa ku MBC. Ena akakutukwanani ajawo mu pulogalamu ya Timvese ija, amene aja ofunika kudira nawo, chifukwa ngati simudira nawo anthu amene ajawo, azakupwetekani kwambiri 2030. Izizi ndikungokupasani malangizo amene wa aulere ndi no mercy. Of course mukuyenera kuti muyang'anenso critically. Pali anthu ena ndi ma professionals, ndiye pali anthu ena ndi anthu okuti anachita kuyikidwa ndi wajantoliro. Amene olo zitavuta zitatani, mukuyenera musagwire nawo ntchito, chifukwa kale lija ndinkawawuzanso kunena kuti anthu amene muli nawo, mukugwira nawo ntchito, ena ayiwo si anthu anu, ena ayiwo ndi ma plant. So ku MBC so kuli ma plant amene ngati simusamalira akupwetekani kwambiri. Dera lina limene inu a DPP muti muliyang'ane pamene mukuyamba kuti muzipanga zina ndi zina kuti muwaombole Amalawi amene ali nanu chikhulupiriro ndi ku ADMARC. Ku ADMARC kumene koko kunavuta kopsa, kunachosedwa anthu ntchito osalakwa, pakana lero sakuwapasa ndalama zawo. Komanso amene anapeza ana mwayi atalembedwanso kawiri akuzunzika kwambiri, chifukwa kuli ma plant okhaokha a MCP. Mukuyenera musamalire kwambiri. Ngati mukufuna kuti zanu zikuyendereni bwino, mukuyenera kwambiri muyang'ane ku ADMARC. ADMARC ndikovunda kwambiri. Ku ADMARC sikuli bwino. Ndiofunika kuti muyang'aneko ndi diso lalikulu kwambiri, chifukwa imene ijayi ndimene iti kupwetekeni ngati anthu amene wawa simuyang'anisisa bwinobwino. Komanso ndikusamalira anthu amene wawa amene akugwira ntchito ku ADMARC. ADMARC ndimene ikhoza kuzakugwesani siku lina. Izizi ndikungokuwuzani inu anzathu a DPP, malangizo amene wamuwatenge kwambiri seriously. Nkhani ina imene muti muyiyang'anisise bwinobwino ndi nkhani ya anthu anu amene anagwira ntchito. Kulitu anthu amene agwira ntchito achinyamata komanso anthu osiyanasiyana. Pali uyu amatchedwa Maria, Maria wamkulu wa azimayi wa Wa amayi ku Southern Region amene ujatu nayenso tiwagwira ntchito, wagwiratu ntchito uzisikana amene ujayo. Ino nthawi inoyo, ndikuwuzeni abale anga muli apa, nthawi inoyo ndi pamene anthu amayamba miseche, amayamba kumakanenerana zambiri kwa atsogoleri, kumakhomererana. Koma tinene chilungamo, chinthu ichichi kuti chiyende kufika pamene chafikapa inali collective efforts. Achina Mainja ajawo, achina Mariyawo, eh? Andasowa amene agula, andasowa kubwera ku anayowo, kubwera andani, akaziwe, anthu osiyanasiyana, achinyamata osiyanasiyana agwira ntchito yotamandika kwambiri. So mukuyenera anthu anu, pamene mukumadya makekewa, anthu anu so muwaganizire, komanso muganizire wina aliyense muno m'Malawi, osakhala kunena kuti uyu, uyu si wathu, uyu ndi wakumpoto, uyu ndi wachani. Ayi, ndiofunika anthu onse, anthu onse akhale imwe, achite treat equally. Mukati chonchi muona kuti zinthu ziyenda bwino kwambiri, koma popanda zimenezozo muona kuti zinthu zambiri zisokonekera. Awa ndi malangizo anga mama uno anyuwani, komanso malangizo aulere opita kwa inuyo. Komanso ndiofunika kuti muwayang'anire Amalawi, muonesese kuti kodi zofuna za Amalawi tikuzipanga? Kodi anthu amene akuvutika akumuzi akukwanisa kupeza ma basic needs? Kodi fetereza wathu timpanga fetereza wa subsidy kapena timpanga fetereza wa universal, eh? Chifukwa sotusa fetereza wa subsidy uja mwachuluka zachinyengo kwambiri, samafikiratu anthutu. Izizi ndofunika muziyang'anire, mukhale pansi muonesese, mukhale pansi ndi ma technocrats, mukhale pansi ndi anthu a business, mukhale pansi ndi anthu akuluakulu osiyanasiyana, amabungwe osiyanasiyana, muone kuti kodi pamene mukupita chisogolo 2030 mukhala mukuyenda bwanji. Koma mukamagwira ntchito ndikumakhala ngati ndinu wopemphera kwambiri, ndikuwasiyana songole mkati momo, omwewo ndi amene atapangisa azakupwetekeni, omwewo ndi amene atazitumana ndikumanena kuti iyayi, amene wawo akukonza mapulani wakuti. Chifukwa tu nkhani ina imene muti musamalire nayo kwambiri ndi yolandira anthu amene ndi ma political prostitutes, amene amafuna azikhala m'maboma ena aliwonse. Kutero mwaona aziyamba kumanena kuti, "Bwana, ifeyo tinaziwa kunena kuti mtsogoleri weniweni ndi inuyo, osakhala Chakwera." Koma anali ndi Chakwera yemweyo. Onse amene anachoka mu DPP kupita zipani zina, mukuyenera musamale nawo kwambiri. Anthu amene amangofuna china chilichonse chikhale chawo, azidya bwino. Iyi ni nthawi yokuti anthu ena atengerepo phunziro. Sizomalandira anthu, mukoza kuwalandira anthu ali ma plant atatumizidwa, chifukwa awatu mtima sakuupeza betu. Anthu amene watu ndi okwiya kwambiri. And even nkhani ya security, you need to beef up security ya president, chifukwa chinthu chimene mwatengachi ena sakumpuma nacho bwino, ali ndi alitu ndi ukali. Kodi tu inu kunja kunotu anthu agawanatu mfutitu. Olo anyamata amene wawa program ya Timvesewa anapasidwa pasidwa mfuti. Mukayang'ana mapepala a polisimo muona kuti anthu amene anapasidwa pasidwa futi. And kwina kumene muti muyenera kusamala kwambiri ndi ku Area 30. Area 30 ndiofunika kumene kuja kutenga sacherachera panjatu lijalo timachita kukwazula kumuti yali ndikusesamo mu Area 30, jakuyisesa, chifukwa kumene kuja kuli zigawenga kwambiri. Izizi muka a DPP, akuluakulu a DPP, mukhale pansi muyang'ane bwinobwino. Ngati simusamalira kutereko, 2030 mukhozanso kutuluka mboma. Koma ine ndikukufunirani zabwino kuti mukhalebe mboma momo by what doing zimene anthu akufuna kupanga, komanso osamaloledwa kumanamizidwa, osalola manjanjawidwe ena abwere azizakunamizani inu, ayi. Komanso kusankha, mukamasankha anthu maudindo osiyanasiyana, sankhani anthu amene atazikondweranso ndi Amalawi, osasankhanso anthu amene anali ndi mbiri zoyipa ndiye muziwapasanso maudindo. Zimenezo zikupangisani kuti ulendo wanu wa 2030 ukhale ulendo osakhala bwino. Awa ndi malangizo aulere. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Kodi chingamira chija osangondipasa bwanji, eh? Amalawi ali yunu.